Ameliyat sonrası horlamanın tekrar etme ihtimali her zaman vardır. Özellikle hasta başarılı bir horlama ameliyatından sonra verdiği kiloları geri alırsa, hele ki bunu kısa sürede geri alırsa, bu hastada horlamanın çok kısa süre içinde tekrar edeceğini ne yazık ki tahmin etmek hiç de güç olmayacaktır. Aynı zamanda yaş da bu hastalar için önemli bir faktördür. Zamanla bizim ameliyat sırasında gerginleştirdiğimiz, küçülttüğümüz, yeniden şekillendirdiğimiz dokular zaman içinde vücuttaki kollajenin yapısının bozulmasından dolayı aynı gerginliği koruyamaz ve bir süre sonra gevşemeye, esnemeye başlar, sarkmaya başlar. Bu hastaların bir bölümünde de tekrar horlama problemi ortaya çıkar. Basit horlama için horlamanın kalıcı olarak giderilme ihtimali %70'ler 80'ler düzeyindedir. Dolayısıyla hastaların büyük bölümünde bu problemin tekrar etme ihtimali düşüktür ya da yoktur. Ancak bu hastanın kilo almamasına, sigara ve alkol alışkanlıklarına tekrar geri dönmemesiyle de direkt ilişkili bir durumdur.